So hello guys, hope kuri ase tohan sab manu bhal pa thakibo. Aji bi ekta kotha ki maiki bi hobi, mota bi hobi, tohan kiman jun sai ase, apni khan bhal pa sai lobi aru huni lobi, kam ahibo. Agi de mota khan, morom la bithor de na, apni sundur ase na nai, apni bhal ase na nai, sabole kinika dikhi, kala na puka ase, kinika ase, etu bhabana nokuribo. Apni ketia shadi kuribole la time punchibo, aru tai lobole karne bhabana kuribo, utu time de na, tai la ghor manu ba apni sundur ase na nai, apni kinika ase, sabole kinika ase, etu nahudibo. Age te tai khan hudibo, apni ki kam kure, kiman kamai, etu age hudibo. Etu karne na, morom kuribo koile age poisa bisaribo. Kile koile ajikali la morom poisa pai kene. Aru ekta kotha, mota khan ekla nohoi, maiki bi hobi, mota bi hobi, kiman bi kutta nishina berai thakibo. Aru ketia etu biya kam kuribole la bhabana ahe na, etu time te age te bhabana kuribi, tui la didi kote ase, bhuini kote ase, kokai kote ase, bhai kote ase, aru ma baba kote ase. Aru maiki khan bhabana kure, moi mota ase hoile kiman bi bhal. Etu nohoi de, mota khan la life bi na asani nohoi. Maiki khan bhabana kure, mota khan tu eku mon dukh nai, eku bi bhabana nai, ma baba bi yaad nokure, etu koi. Aru enika bhabana kure, etu nohoi. Kile koile sabi, mota khan na chutu mutu ke asani para ketia bi nakane. Aru ketia jokhom pabo, etu time te bekha tu bishi bekhai, bhoi bi bishi lage, toile bi nabekha nishina act kure. Aru maiki khan koi, mota khan tu ghor manu ke nasai, niju la life bi bhabana nokure, etu koi. Mota khan karne na, ghor tu ase, hoile bi ghor te nabohe. Ketia sapna dangor bhabana kuribo, kam ekta dangor bhabana kuribo, utu time te ma baba bi charibole olai, ghor manu bi charibole olai. Kile? Kamabole laga rasta bahar te pai, ghor te napai. Aru ekta last kotha, dunia manu sab ke kobole mon ase ki, kile mota la galti hi pai? Kile mota hi galti kuribo bhabana kure? Maiki khan la galti bi bishi ase de. Ketia biya kam kuribo, galti kam kuribo, utu time te mota pai galti kuribo bhabana kure. Sabi, mota ke charta thapar marile, maiki ke duita thapar mare. Mota ke charta stick marile, maiki ke duita stick hi mare. Kile? Hoi, manu tu na sabole alag dikhi, toile bi khun tu eke ase de. Example moi koi dibo, mota tu axe ase, maiki tu blade ase. Axe pa ghas katibole pare, hoile bi blade pa ghas katibole napare. Blade pa chuli katibole pare, axe pa chuli katibole napare. Enika ase ki maiki pa napara kam mota pa pare, mota pa napara kam maiki pa pare. Manu tu na alag nohoi. Etu karne kunba ki galti kure, tai ke sida hath point kuribi. Khali mota la galti hi bhabana nokuribi koina etu bi janai di ase. So, ita tak kiman jun sai ase aru huni pai ase, apni khan ke bishi thanks. Jodi bhal lagise aru hosa ase bhabna thakile, etu la sathi khan ke bi share kuri dibi. So once again, thank you so much and see you next video. Bye.